vorum að fá á lager fjórar nýjar Solis 26 dráttavélar. Þar hafa það allar sameiginlegt að vera með 26 hestafla 3 sílindra Mitsubishi mótor. Þar eru allar fjórhjóladrifnar. Hér eru síðan afmælisútgáfur, 25 ára afmælisútgáfur sem við förum betur yfir eftir. Mig langar að fara yfir hverja vél fyrir sig. Hér eru með tvær samskona vélar sem eru fáanlegar bæði án hús og með húsi. Þær eru með hérna aflutaki 540 og það sér kúplinga, rafmagnskúplinga á aflutakinu. Þær eru sjálfskiptar og þær eru með krúsi sem hraða stillir. Hér síðan aftur á bak og áfram, mjög þægileg stýring. Hér hefur fjórhjóladrifið eða two-wheel drive og getur valið hvort þú hefur. Ok, hér ertu með háa-lága og síðan hér stýring fyrir aflúttakið. Þú hefur valið að taka aflúttakið aftan en svo aflúttak undir við henni líka. Þú getur verið með bæði í gangi eða annarkvort, aftan eða undir. Vélin hún kemur með góðri veltigrind og náttúrulega hálfvita. Það hægt að lækka grindina ef þú þarft að fara inn í fjárhús eða haughús eða eitthvað svo leiðis. Þannig að það að lækka slá hana hérna niður. Vökuáttak til dæmis með styrtuvagn eða sláttuvél með hlíðafæslu. Það náttúrulega hérna kerfutengill, hérna yfirtengi, þverbita, þægilega stillingu bæði á hæð og stífleika á beisli. Bolta og það 600 kílóa lyftigeta á öllum vélunum. Á þessum vélum hefur við valum fjóra gerðir af dekkjum. Við erum að sýna hérna tvær gerðir, annars vegar fyrir gras og hins vegar bara venjulegt dráttavéladekk. Og það engin vermunur á dekkjum, sama hvað þú velur. Þessi gefa náttúrulega meira flot. Þessi gefa kannski meira grip. Útvöld rými þessar litlu vél. Ég 1.90 að hæð og ég fer alveg það fer ágætlega mig hérna. Ég gott útsýni og það skemmtilega við að hún alveg einstaklega hljóðlá. Allar vél þetta koma með sígarettu kveikjara til að hlaða símann eða vil og eins þessi koma með USB. Hérna rúðuþurrkur aftan og að framan, það alltaf miðstöð og ágætis hljómflutningstæki.